Rusiye qomşu sabıq sovet memleketlerini istiqrarsız quşağı ile bayladı. Bunı Birleşken Milletler Teşkilâtı yanındaki Ukrainanıñ daimiy temsilcisi Vladimir Yelçenko Avropa Birliginen işbirlikke bağışlanğan Havfsızlıq Şurasınıñ toplaşuvında çıqışta bulunıp ayttı. Yelçenkonıñ aytqanı kibi, Moskva yanında olğan bütün memleketlerni öz çevresinde tutmağa tırışa. Ukraina elçisi BMT ve Avropa Birligi sabıq sovet memleketlerinde zıddiyetlerniñ çezilüvinde faal areket etmege çağıra, çünki regional dünya içün yañı telükeler peyda ola, amma olardan iç biri al etilmegen, qayd ete ki, Avropa Birliginiñ ğayreti sabıq Yugoslaviyadaki zıddiyette öz semereligini tasdıqladı, halqara cemiyetniñ qatiy mevamı sayesinde muvafaqiyetke irişmege mümkün oldı.